Dapet 2.000. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Om, lo muka lo kayaknya murung melingkar beranak begitu? Ya Ustaz, saya tadi dari rumah dibekelin, sama bini saya 10.000, buat beli seblak. Ah, terus? Sampai sini tinggal 2.000. Lah, kok nggak bisa berkurang begitu? Ya, tadi saya mampir ke pom bensin, buang air kecil, disuruh bayar. Lah iya wajar, On, kan ada yang bersihin. Iya sih, terus saya perjalanan ke sini kan aus, saya beli minuman tuh, es dot. Ah. Saya buang sampah tuh, suruh bayar. Ya, itu buang sampah sembarangan ada dendanya. Kan saya buangnya ikhlas, kan? Ya, yang menerima sampah nggak ikhlas. Saya pengen tuh apa-apa kalau buang tuh kagak bayar. Lo mau? Ada. Buang apa? Buang muka. Hari ini gratis. Muka sih iya. Apa jadinya gua kagak ada mukanya? Bahkan tidur purut.